Ya Habibi, ya Muhammad. تعالوا إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها، وبخصوصا إلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري، وإلى روح الإمام أبو منصور الماتريدي، وإلى روح الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الخلوتي، والشيخ محمد سمن المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبيان البنجري، والشيخ شهاب الدين البنجري، والشيخ محمد بن عمر البنتاني، والشيخ زين الدين السنبوي، والشيخ علي بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري، والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، والشيخ محمد طربيش الصالح محفوظ البنجري، والشيخ زكريا البنجري، والشيخ إسماعيل البنجري، والشيخ محمد ثاني البنجري، والشيخ محمد نافس البنجري، والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، والشيخ عبد الوهاب البنجري، والشيخ عبد الحميد البنجري، والشيخ زين العلم البنجري، والشيخ كشف الأنوار البنجري، والشيخ شعراني عارف البنجري، والشيخ سمن مولي البنجري، والشيخ سمن جليل البنجري، والشيخ بدر الدين البنجري، جميع شيوخنا معلمينا، وبخصوصا إلى روح سيدنا الفاتحة. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid daraini, amin. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji akan ilmu usuluddin, kandungan kitab Aqidatun Najin fi ilmi usuluddin. Di dalam faidatun, ini satu faidah, dan telah bersalahan ulama. Artinya ulama berbeda-beda pendapat. Adakah antara segala nama Allah itu berlebih-lebih setengah atas setengahnya? Nah, satu nama dengan nama nang lainnya ada leh kelebihan. Nah, maka kata qila, Sebahagian kaul ulama tiada berlebih-lebih satu atas setengahnya, sama barataan. Nah, dan tersebut di dalam kitab Yawaqit daripada Ibnul Arabi bahwa segala asma Allah Ta'ala itu bersamaan pada nafsul amar. Nah, pada nafsul amarnya. Karena kembalinya sekalian itu kepada zat nang satu. Mau menyebut Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Fatah, ya Razak, ya Kudus, ya Muhaimin, ya Salam, ya Aziz, ya Jabbar, ya Qahar, ya Nur, macam-macam tuh nama Allah sampai 99. Nah, itu sekaliannya menunjukakan kepada zat nang satu. Nah, dan jikalau jatuh padanya berlebih kurang, maka bahwa nang demikian itu bagi pekerjaan yang luar daripada hakikat. Amunnya labih kurangnya tuh, itu dalam segi pakarjaan. Nah, dalam segi pakarjaan nang luar daripada hakikat. Itu aja tuh anuannya lah. Nah, bermula kaul nang sebenarnya, kaul nang sabujurannya nih, bahwasanya segala asma Allah itu berlebih kurang setengah atas setengahnya. Nah, ini kaul nang sebenarnya, nah, bahwasanya nama Allah, nama Tuhan itu, nah, asma Allah itu berlebih kurang satu atas setengahnya. Nang terlebihnya itu lapas jalalah. Nah, napa lapas jalalah? Lapas keagungan, lapas ketinggian, yaitu nang terlebih besar, nama nang terlebih besar, dan adalah Sayyidina Ali. Nah, Sayyid Ali Wafa radhiyallahu anhu. Nah, ini menjelaskan, nah, kepada berlebih kurang pada segala isim, pada segala nama. Ini menurut, nah, Sayyid Ali Wafa. Nah, ujar sidin berlebih kurang pada segala nama tadi. Dan berkata ia, firman Allah Ta'ala, "Wa kalimatullah hiyal ulya." Nah, nama Allah, nama Allah tuh kalimat Allah hiyal ulya. Bahwasanya nama Allah, nah, maka bahwasanya terlebih tinggi martabatnya daripada sekalian namanya. Nah, jadi nama Tuhan itu, maka nama Allah itu disebut Ismul A'zam, nama keagungan Tuhan. Nah, Allah tuh, nah, disebut nama Tuhan Allah karena itu Ismul A'zam. Kenapa? Karena kalimat Allah itu hiyal ulya. Nah, terlebih tinggi martabatnya daripada sekalian namanya. Telah berkata ia, dan dibandingkan nang demikian itu. Nah, firman Allah Ta'ala, "Wala zikrullah akbar." Nah, itu tuh nah. "Wala zikrullah akbar." Menyebut nama Allah itu akbar, terlebih besar. Nah, itu artinya menyambat ngaran Tuhan Allah itu lebih besar daripada menyebut sekalian nama nang lain daripada Allah. Jadi kita menyebut nama Allah, ya Allah, ya Allah. Amunnya ya Rahman, ya Rahman, kada lebih akbar nih. Ya Rahim, Ya Rahim, kada lebih akbar. Ya Gafur, Ya Gafur, kada lebih akbar. Ya Fatah, Ya Fatah, kada lebih akbar. Ya Kudus, Ya Kudus, kada lebih akbar. Nah, tapi kalau menyebut nama Allah, nah, akbar itu lebih besar. Nah, ini dalilnya, jar. Nah, dan telah memilih oleh jumhur ahli sunnah bahwa segala nama Allah itu tauqifiyah. Ngapa tauqifiyah? Ujar bahasa kita, terhenti pengajaran daripada syarak. Dan demikian lagi segala sifatnya, maka tiada sabit, tiada tetap bagi Allah satu nama dan sifat, melainkan apabila datang warid, ada penjelasan. Dengan demikian itu taklim daripada syarak. Munnya ada mendatang taklim syarak, nah, itu tah. Nah, dan telah menjalankan oleh Mu'tazilah kepada harus diisbatkan, ditetapkan akan barang yang ada ia bersifat dengan maknanya, dan tiada memberi waham ia akan kekurangannya. Dan jikalau tiada warid, kadada mendatang dengan dia taklim pada syarak sekalipun. Nah, dan telah condong kepadanya oleh Qadhi Abu Bakar Al-Baqlani, dan tawakuf padanya. Ada nang condong ke sana, ada nang tawakuf. Tawakuf tu jar kita bawakaf, bagana. Nah, ini Imam Harmain, artinya kada berbicara masalah ini. Dan telah mentafsil oleh Imam Ghazali. Nah, merinciakan ada. Nah, Imam Ghazali, nah, mengenai asma Tuhan ini. Nah, maka harus ia akan itlak sifat, dan yaitu barang nang manunjuk atas makna nang lebih atas zat. Jadi nama itu, nah, makna nang lebih atas zat. Maknanya tu nang lebih atas zat. Dan menegah ia itlak nama, dan yaitu barang nang menunjuk atas diri zat dan hasilnya, bahwa segala ulama Islam muafakat, sapakat oleh mereka itu atas napa? Atas harus diitlak segala nama dan segala sifat atas Tuhan kita Jalla wa Azza. Apabila datang warid dengan dia oleh izin daripada syara, dan atas menegahkan apabila datang warid daripada tegah daripadanya. Dan bersalahan mereka itu sekira-kira tiada izin dan tiada tegah, dan nang mukhtarnya tertegah nang demikian itu, dan yaitu mazhab jumhur. Demikian lagi sifatnya, yakni tauqifiyah jua. Maka nama itu, nama itulah barang nang manunjukakan atas zat dan sifat itu. Nah, barang nang manunjukakan atas zat itu ngaran artinya. Jadi nang ngaran nama nitu barang nang manunjukakan atas zat, dan sifat itu barang nang manunjukakan atas makna nang zaid, makna nang batambah atas zat. Jadi kalau ngaran tu manunjukakan zat, ngaran tu manunjukakan diri. Nah, sedangkan sifat barang nang manunjukakan atas makna nang batambah. atas zat, atas diri. Jadi nang ngaran sifat itu makna nang manunjukakan tadilah. Nah, barang nang manunjukakan atas makna nang batambah atas diri. Jadi sifat itu, nah, iya ti barang nang manunjukakan makna nang batambah lawan zat. Amunnya ngaran tadi, nah, nang ngaran arti nama tuh barang nang manunjukakan atas zat semata. Jadi bila bangaran ini berarti manunjukakan dirinya semata. Coba misalnya pari, nah, berarti manunjukakan diri pari. Nah, sedangkan sifatnya pari itu manunjukakan barang nang maknanya batambah dengan diri pari. Nah, maknanya tuh batambah lawan diri pari, itu ngarannya sifat. Sifat pari ini manunjukakan sesuatu nang maknanya batambah lawan diri pari. Asalnya ngaran aja. Nah, karena ada sifat lawan pari, lalu sifatnya tadi manunjukakan, nah, bertambahnya makna lawan si pari tadi daripada nama. Kalau nama menunjukakan diri pari aja, tapi kalau sifat menunjukakan nang makna batambah lawan diri pari. Jadi nang ngaran pendeknya benya batambah menunjukakan daripada diri seseorang, itu ngarannya sifat. Nah, malihat, nah, berarti batambah kalau asalnya pari ja lalu masih sifat malihat, maka batambah diri pari itu malihat. Maknanya memang menunjukakan diri pari, tetapi karena inya ada sifat, nah, maka batambah maknanya tadi. Bukan dirinya saja nang ditunjukakan, tapi kalau kita menyebut nama Allah, itu menunjukakan dirinya semata. Nah, dirinya zat Tuhan nang laisa kamislih. Kita menyebut ya Rahman, kita menyebut ya Rahim, berarti menunjukakan diri Tuhan semata. Tapi ketika kita menyebut Qadirun, nang bakuasa, nah, berarti bertambah nih, bertambah makna di diri Tuhan. Asalnya menyebutkan namanya saja, tapi munnya sifat kudrat kuasa itu ada di diri Tuhan, maka maknanya bertambah, menunjukkan diri Tuhan nang kuasa. Pahamlah? Nah, ini bedanya antara asma dengan sifat. Bilanya sifat, bertambah maknanya, bertambah pengertiannya, bukan hanya menunjuk kepada dirinya semata, tetapi bertambah maknanya akan dirinya semata. Jadi dirinya semata tadi bertambah maknanya. Asalnya dirinya semata aja, Allah dirinya semata aja. Ya Rahman dirinya semata aja, Ya Rahim dirinya semata saja. Tapi ketika disebut Allah nang kuasa, nah, berarti nang kuasa ini sifat. Nah, jadi menambah kalau makna daripada diri Tuhan semata. Kemudian pulang, dan bersalahan mereka itu dan menegah ia akan itlak nama. Jadi sifat itu bukan hanya, nah, barang nang menunjuk atas makna nang lebih atas zat, dan jua menegah ia itlak nama, kemutlakan nama. dan yaitu barang nang menunjuk atas diri zat, dan hasilnya bahwasanya segala ulama Islam itu muafakat, ittifaq oleh mereka itu atas harus diitlak segala nama dan segala sifat atas Tuhan kita Jalla wa Azza. Apabila datang warid dengan dia oleh izin daripada syara, dan atas menegahkan apabila datang warid tegah daripadanya. Jadi nang ngaran sifat tadi barang nang menunjukakan atas makna nang zaid, nang bertambah atas zat. Dan makna tauqifiyah itu, nah, tauqifiyah, tauqifiyah itu maknanya berhenti. Nah, terhenti, harus itlaknya atas Allah. Itu tauqifiyah ngarannya. Nah, berhenti kepada Allah, harus itlaknya atas Allah, mutlaknya kepada Tuhan. Atas waridnya di dalam kitab atau sunnah nang sahihah atau hasanah atau ijma, karena bahwasanya tiada keluar daripadanya bersalahan sunnah nang dhaifah, sunnah nang dhaif. Jikalau kita kata bahwa masalah ini daripada amal hati, yakni iktikad, dengan sekira-kira iktikad ia bahwa nang demikian isim, nah, itu satu nama daripada segala nama Allah Ta'ala. Dan jikalau kita kata bahwa masalah ini daripada amal, dengan sekira kita amalkan akan dia dan kita berkata akan dia atas Allah Ta'ala, maka sunnah nang dhaif itu memadai pada demikian itu. Karena bahwa mereka itu berkata, bermula hadis nang dhaif itu diamalakan dengan dia fadailul a'mal, pada, nah, keutamaan baamal. Boleh jadi pakai hadis dhaif ni toh, mu hadisnya dhaif, tapi tujuannya untuk merangsang baamal, itu boleh dijadikan dalil. Dan adapun kias, maka kata qila seperti ijma ulama, tiada ada ia dhaif atasnya. Maka dikiaskan, nah, dikiaskan wahib karena dibinakan atas bahwasanya tiada datang ia, dan dikiaskan atas wahab, dan diitlakkan oleh setengah mereka itu akan menegahkan kias. Sedikit lagi. Telah berkata musannif di dalam Syarah Sagir, dan yaitu nang zahirnya karena ihtimal memberi waham oleh salah satu daripada dua nang bersamaan itu, tiada memberi waham nang satunya, seperti alimun dan arifun. Ni kata tu lah, alimun lawan arifun, dan jawadun dan sakhiyun, dan halimun dan aqilun. Nah, jika izin sara pada itlaknya dan isti'malnya, niscaya harus ia. Dan jikalau memberi waham sekalipun, seperti sabur dan syakur dan halim. Maka bahwasanya sabur itu, nah, makna sabur, rasyidus sabur, ujar. Nah, itu di dalam kajian dalam, nah, Asmaul Husna, pandudian terakhir Asmaul Husna nang disebut itu adalah rasyidus sabur, rasyid dan sabur. Bahwa sabur itu memberi waham, memberi sangkaan akan sampai masyakat bagi Allah Ta'ala. Karena bahwa sabar itu manahankan nafs, manahankan diri atas masyakat. Maka ditafsirakan akan dia lawan hak Allah Ta'ala itu dengan tiada bersegera dengan menyiksa. Karena itulah Tuhan tu bangaran As-Sabur. Sabur tu ujar kita manahan kasusahan diri, itu sabar. Nah, dan pamacahan sabar tu pun ada tiga, ya kalo. Ada sabar dalam bertaat kepada Allah. Itu kada bagagasakan di dalam manggawi ketaatan tadi. Jangan bagagasakan, santai aja. Nah, sembahyang jangan balalajuan, itu ngarannya sabar dalam taat. Baca Quran jangan balalajuan, itu ngarannya sabar dalam taat. Bajikir jangan balalajuan, sabar dalam taat. Baamal-amal saleh apa saja jangan balalajuan. Al-ajal minas syaitan, bagagasakan itu dari setan. Bilanya kita baibadah tu nah, disuruhnya balakas, lakasi, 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 itu setan tu bisiki. Banyak lagi gawian, banyak lagi urusan, tuntungakan ni dulu capat-capat. Nah, ini sabar, sabar dalam ibadah. Amun inya sabar nang dalam bermaksiat, itu maarit. Maarit, arti maarit tu liur ni kicap-kicap ai handak. Cuma nang ngaran dilarang Tuhan, ayu ai diarit, ditahani, kada handak malakukan itu. Nah, itu ngarannya sabar dalam maksiat. Nah, sabar terakhir ini maklum sudah. Nah, sabar mendapat bala. Mun kita tu dapat bala, sunyi-sunyi ja. Jangan tapi banyak gerunum-gerunum, jangan banyak celoteh-celoteh, jangan banyak bicara, diam aja, arit aja. Lah, ini urang nang sabar di ketika ditimpa musibah. Nah, Tuhan tadi bernama Sabur, jangan diartiakan nang damia. Nah, arti Sabur nitu Tuhan nang mandudikan, manyiksa hambanya. Ayu ja, jar Tuhan, aku kada manyiksa ikam dulu karena aku bangaran Sabur. Kuhadangi dulu ikam untuk bertaubat kepadaku atas dosa dan kasalahan ikam. Nah, berarti nama Sabur ini menunjukkan diri, diri Tuhan nang menunggu senantiasa taubat hamba-hambanya. Nah, jadi tapakai jua tu leh ngaran Tuhan Sabur. Lalu nang ini dipadahi, dipadahi tuh mulai cara nang lembut sampai cara nang setengah kasar, setengah memaksa. Pamandiran ni sudah maajak dalam kebaikan, dipadahi supaya jangan bamaksiat. Mulai jalan nang lembut sampai jalan nang takaras, yatu, yatu kada baubah-ubah jua. Tatap haja inya bamaksiat, tatap haja inya durhaka. Hah? Ayo, napa nang kaini? Nang kaini. Makanya ciri orang ahlu sunnah wal jamaah itu lah, ciri orang ahlu sunnah wal jamaah nitu sudah jua dipadahi, sudah jua dinasihati, sudah jua diingati, tatap haja kada inguh-inguh. Nangapa? Nah, kalu pang kacewa, kalu pang sakit hati, sakian lawas ni mamadahi, Bini dipadahi kada hiran-hiran, anak dipadahi kada hiran-hiran. Kalu pang nini ampih, kada, tarus ja sampai akhirnya Allah manatapkan mulut anda untuk badiam. Kena bila sudah badiam, nah itu tak, nah, nya kada basasarik, kada ditaati nitu. Nah, ranai ja, cuma kada ampih, kada manasihati. Lawan bini manasihati kada ampih, lawan anak mamadahi kada baampih. Sakian tahun sudah, sahari dua, sabulan dua, satahun dua, batahun-tahun nang kaini. Baranai ja lagi sidin. Nah, ibda binafsika ja, jaga diri ikam haja. Iya, ujar urang bahari, minyak lawan banyu tu kada tacampur jua. Tahu ai kalo, kabaikan lawan kaburukan tu kada tagabung jua. Biar sarumah mun inya kada taat, dapat siksa Tuhan haja tu. Biar sakalambu mun inya kada taat, kada babagi pahala, siksa kada babagi. Sudah, karena tugasnya seorang manusia ini hanya maingati, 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 maingati. Nah, kada tugas kita itu imbah kita padahi wajib taat, kada kaitu. Urang ahlu sunnah nitu maingati ja, ingati, ingati, ingati. Munnya kada mau ingat jua, sampai sudah parintah dari guru, badiam aja ikam lagi. Nah, iya am sudah nini. Nah, lalu badiam aja lagi, kada babunyi lagi. Nah, salah lih nini, sudah jua Tuhan manyuruh. Lah, artinya mun sudah ikam memberikan sebuah, lah, tatanan, memberikan pendidikan, melakukan kewajiban ikam sebagai seorang nang memimpin, sudah jua kada jua maasi. Sudah. Batasan kita inggat situ aja. Kada parlu sakit hati, kada parlu ini, ini. Hanya tugas kita maingati. Jadi ingati ai, padahi, ingati, kada jua. Inya kita ni jangankan urang lah, nang sakalambu lawan di kita haja, mbahanu tu kada sama cara bapikir. Lakinya baikan pambarian, bininya pamalar engken barajut. Ada nang kaini. Ada jua bininya lah pambarian panolongan, nang laki engken ada jua. Nah, ada jua uma bapaknya pambarian panolongan, anaknya engken ada jua. Tapi kita sebagai kapala rumah tangga, kita sebagai imam di dalam rumah, itu wajib terus memberi nasihat, memberi ingatan bahwasanya pamalar itu menyengsarakan hidup dunia akhirat. Kadanya dunia aja, akhirat sengsara jua. Sudah nih padahi tarus. Nah, maka binian nih, misal binian tuh lah, dibiri ini tuh diingkuti, disimpani, diingkuti, disimpani. Kalu pang tapikir handak bababarian lawan urang, kada. Amun lakinya tadi nafkahi tarus, unjuki tarus duit, hak tanggung jawabnya sebagai laki, nah nafkahku lawan di ikam. Diberi ja, kada lalainya sebagai seorang suami memberikan nafkah lawan bini, tapi bininya ning ini, nah, kalu pang kina siksanya basamaan di akhirat, kada. Nang basamaan itu kita kada manasihatinya. Sudah jua dibawai nuntut ilmu, kada hira-hiran jua. Tahu gawinya aja. Nah, unda sibuk, unda lapah, unda banyak urusan, banyak auran, macam-macam alasan inya. Tapi mun dibawai parkara mancari duit, beh, laju banar. Parkara untuk mangumpulakan duit, beh, laju bangat. Tapi mun parkara untuk balajar ilmu, hi, inya macam-macam alasan inya. Bawai tarus. Jangan nang Saurang handak nuntut ilmu, namanya aku handak ka masjid nah, pangajian. Imbah itu, ayo kita tulakan. Mandangar kita mandangar pangajian. Ujarnya, jen ha, pian ni ja, ulun aur. Sudah, tulak. Itu batasannya kaya itu. Tapi nang, aku handak ka masjid nah. Ai, ujar nang bini, kada mambawa unda kah? Kada mambawa unda kah? Ini ada tuntutan kena di akhirat. Berarti kita kada maingatinya. Maka tugas kita sebagai suami kaya ini. Ini urang ahlu sunnah wal jamaah, jangan mengaji tauhid haja, tapi mengaji, nah, mengaji untuk menyelamatkan diri di akhirat kada jua. Ini tabalik jua. Jangan kita haja nang tahu lawan Tuhan, tahu sifat Tuhan, bini kada dipadulikan supaya inya tahu sifat Tuhan, dilajari kada jua. Inya ni dilajari kada jua, dibawai untuk balajar manganal Tuhan kada jua. Ngapa pang dene? Nah, nang ini yang nang kita tuh bisa taseret masuk ke dalam neraka tuh gara-gara kita jua. Tapi mun sudah jua, ini sekian hari, sekian bulan, sekian tahun, kada pernah dalam nuntut ilmu, dalam handak mencari ilmu, kada bapadah dan kada membawai, dibawai tarus. Nah, lalu kena di akhirat, mbahnya disidang di hadapan Tuhan. Kanapa mati inya ni kada mau taat? Kanapa inya ni kada mau baibadah? Ikam maka sebagai pamimpin rumah tangga, ikam sebagai pamimpin bini, ikam sebagai pamimpin anak. Ada lih membawai? Catatannya kadada membawai. Nah, ujar Tuhan, sesuainya jahil, ikam bawai kada, melajari kada, membawai kada. Berarti ikam banyak amal kebaikan, kada bisa jar Tuhan ikam masuk sendiri di dalam kenikmatan, sedangkan orang nang jadi tanggung jawab ikam lah mendapat ancaman dan siksa aku. Umpat haja jar Tuhan masuk ikam ka dalam. Ditimbai nih saparanakan nih ke dalam neraka. Kenapa sebabnya? Maabaiakan tanggung jawab. Jadi tanggung jawab kita tuh hanya membawai, mendidik, membawai. Mun mendidik kada bisa, bawai untuk mendapatkan pendidikan. Sudah jua, sudah, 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 sudah. Kada mau-mau jua, ranai ja lagi. Ranai ja lagi. Tuntung begawi, unjuki nah, nafkahku lawan diikam, babuat sidin ka kamar. Napa pang lagi sidin? Baibadah ja lagi lawan Tuhan, mendoaakan. Tatap hablum minannas itu ada. Jadi jangan dikira urang nang bakhaluat, urang nang katuju di kamar, urang nang katuju di rumah nitu kada bahubungan dengan sesama manusia. Bahkan mereka inilah nang dinanti oleh orang-orang nang di luar. Kenapa? Tangan mereka itu mangangkat, "Ya Allah, ya Rabb, ampuni dosa ulun, ampuni dosa tetangga ulun, ampuni dosa ulun, ampuni dosa keluarga ulun, sehatkan ya Allah batang tubuh kami." Samuaan didoakan oleh urang nang bakhaluat. Bahubung kada lagi masih lawan manusia? Bahubung ngarannya, ada hubungan doa lawan manusia. Tetapi diri mereka itu sudah kadada lagi banyak bakawan manusia. Ni mangaji nang kaya ini nih, sabar. Eh Tuhan kada handak manyiksa hambanya badahulu. Ni misalnya andai Tuhan tu kada bernama Sabur tuh lah, Gadabawan. Coba ni nang mabuk, udah nang mabuk situ saini diajab Tuhan. Ni nang bajudi situ saini, ketika inya bajudi langsung disiksa Tuhan. Oh ini bajina situ saini disiksa Tuhan. Oh ini badusta situ saini disiksa Tuhan. Ini bakhianat situ saini disiksa Tuhan. Kada nunggu kena-kena lagi. Tapi karena Tuhan bernama Sabur, maka lah Tuhan tunggui kita nih. Ujar tu, ayu ja. Aku Tuhan nang bangaran Sabur, jar Tuhan, kuhadangi aja. Kuhadangi ikam untuk bataubat, minta ampun atas dosa dan kasalahanmu. Han, Tuhan pulang bernama Gapur Gapar, itu berapa aja dosa kasalahan ikam, bila ikam minta ampun, jar Tuhan, kuampuni. Komplit nih leh. Tuhan kita nih komplit sifat kesempurnaan nama kemuliaannya. Nah, cuma di dalam mengabdikan diri kepada Allah, nah, itu kada bisa diganti. Kalau mengucap takbiratul ihram tuh diubah. Allah, misalnya Ar-Rahman Akbar, kada bisa. Tatap mesti Allahu Akbar. Misalnya lah, Ar-Rahim Akbar, kada boleh. Nah, Rahim Akbar kada boleh. Rahman Akbar kada boleh. Nah, Latif Akbar kada boleh. Kada boleh diganti nama Ismul A'zam Tuhan ini ketika kita dalam sembahyang. Wajib maucap Allahu Akbar, karena ini Ismul A'zam, nama kebesaran Tuhan, nama keagungan Tuhan. Makanya di pintu surga nang ada Allah. Urang itu disebut beiman, disebut Islam ketika inya mengucap la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Hanyar wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada kawa diganti nih ngini. Nah, harus diganti kah? Kada boleh diganti. Han, ini karena bersifat keagungan Tuhan. Nah, sifat keagungan Tuhan komplit semuaan di diri Tuhan. Di diri Tuhan nang bernama Allah, nama kebesarannya itu komplit sabarataan. Jadi tamasuk haja tuh Rahman di situ, Rahim di situ. Nah, itulah semuaan komplit Tuhan nang bernama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang kita harus tahu maknanya. Ya kalau semalam lah maknanya. Nah, Allah naik ke atas. Nah, Allah nih naik ke atas, ngarannya uluhiyah. Uluhiyah. Turun jadi Allah, naik ke atas tadi jadi uluhiyah, naik lagi ke atas lagi maknanya istighna, iftiqar. Iftiqar lawan istighna, dua sifat. Nah, isi sifat istighna sekian, isi sifat iftiqar sekian. 11 istighna, sembilan iftiqar. Nah, kemudian dinaikakan pulang nang dua ni nih, diganali istighna iftiqar ni nih jadi ampat, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Naikakan lagi nang ampat ini jadi 20 sifat. 20 sifat, mulai wujud sampai ka mutakallimun. Diturunakan tadi nang 20 ni nih, dipacah jadi ampat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Pacah lagi, dikarucut lagi, diremuk lagi manjadi dua, istighna dan iftiqar. Dihalusi lagi menjadi satu, uluhiyah. Uluhiyah masuk di dalam nama Allah. Allah halusi lagi menjadi ilahun, jadi Tuhan. Ilah, ilah tu Tuhan nang disembah, Tuhan nang diibadahi, ilahun. Wa ilahukum ilahu wahid. Jadi Tuhan kalian adalah Tuhan nang esa. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Nah, jadi Allah tadi dihalusi, dihalusi itu dikarucut jadi ilah. Ilahun dikarucut jadi lahu. Lahu. Lahu dihalusi menjadi hu. Habis am sudah. Bila hu ni kadada, mati. Sini buakan, guru contohakan. Ini nanti insya Allah di pertemuan yang akan datang, berapa tahun pengajian kita, guru sudah ikhtisarkan, ringkaskan daripada taklim kita di dalam ilmu usuluddin, dari beberapa kitab nang kita kaji, ini boleh nanti dipigurai, nah, ditaruh di mana ngarannya, di ruang tamu, di kamar, nah, di tempat salat, nah, pigurai. Ini jadi dua, ya, jadi dua ringkasan, jadi dua kesimpulan, jadi dua rangkuman. Nanti untuk memahami ini, mungkin di 3 minggu yang akan datang, pengajian guru, guru akan bawakan ini, lah, dan ini isinya Iktikad orang ahlus sunnah wal jamaah. Kayak apa ringkasnya kita memahami sifat 20. Jadi dari tulisan Arabnya sampai maknanya sifat 20 dihalusi jadi ampat. Nah, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Tapi di sini tulisannya la ilaha illallah. Dan la ilaha illallah ini makna nang dikandung oleh la ilaha illallah ini iya nang nini nah, nang biru-biru nini. Nah, lalu intinya kena jadi nang ini Allahu, Allahu. Jadi Allah itu ketika kita menarik napas, hu, keluarnya napas Allah. Hu, tarik napas, bebunyi hu, keluarnya Allah. Hu Allah, hu Allah. Nah, ini kena isi daripada nang kita pelajari nang 20 sifat ini, nang wajib, nang mustahil. Nah, dan ini kena sampai bagiannya nang nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nah, ini kena maknanya pun dijelasakan jua di sini, pamakaiannya pun di, inya kan amun dijelasakan dimapa mamakainya, kaitu nah. Oh, misalnya nang kaya sifat wujud. Wujud ini di hati ada, di luar kadada. Sifat wujud, sifat wujud tuh di sini, sifat wujud Tuhan tuh ada di hati aja. Di luar kadada, di luar pada hati. Artinya di luar jasad kita, wujud Allah tuh kada kawa dilihat, ya kah? Ya kah? Ya kah? Nah, tapi kalau di dalam hati, wujud Allah kita ada. Nah, itu mah handak. Jadi pamakaiannya damintu. Sifat nafsiyah itu sauting haja, wujud. Sifat salbiyah, sifatnya lima. Jadi sifat salbiyah ini kan sifat nang menolak anggapan di hati nang kada cocok disandarakan lawan Tuhan. Itu ngarannya sifat salbiyah. Maka ini di dalam hati kadada, di luar hati kadada jua. Lah, kadada kayakinan kita di hati nang anu tu, nang anu tu. Nah, jadi inya ni di hati kadada, di luar kadada jua. Ini kena sifat salbiyah. Nah, maknanya dipadahakan jua lima sifatnya. Nang katiga, ma'ani. Ma'ani ini tujuh sifatnya, di hati ada, di luar ada. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Di kayakinan kita hati ada sifat kudrat Tuhan nih, nyata kita yakini. Di luar pun, di luar hati kita, kita saksiakan nang badiri, nang bajalan, nang bapandir, nang malihat, nang mandangar. Nyata kalo tuh? Nyata sifat malihat Tuhan di biji matamu. Nyata ja, bukan matamu nitu Tuhan, bukan malihatmu itu Tuhan, tapi malihatmu tu nyata bakas parbuatan tu Tuhan, karena inya basifat malihat. Lalu kita malihat ini ngarannya basar. Mandangar kita ini ngarannya sama, bapandir kita ini ngarannya kalam, badiri baduduk kita ini ngarannya kudrat, maambil banyu nini hati handak ngarannya iradat. Nyata di sini kita, nyata di luar. Di luar sifat Tuhan ma'ani ini nyata. Boleh nyata? Nyata. Boleh nyata? Nyata. Arti nyata kada tadinding, kada tahijab, ngarannya kan nyata. Nyata leh jar. Biar nyata tu disaksiakan ngarannya. Maka kudrat Tuhan dapat disaksikan di alam semesta ini. Iradat Tuhan dapat disaksikan. Ilmu Tuhan dapat disaksikan. Melihat Tuhan dapat disaksikan. Siapa nang manyaksiakan? Hatimu. Di bigi matamu malihat jua kudrat Tuhan. Amun kudrat Tuhan tu kadada, kadada nang kawa baapa-apanya. Mun kahandak Tuhan, kadada nang bakahandaknya. Semuaan kadada nang bakahandaknya. Kanapa? Iradatnya kada nyata. Amun iradatnya nyata di hati orang nitu, lalu timbul kainginan, ya kah? Ya kah? Malihat Tuhan nyata di bigi mata kita. Malihat Tuhan nyata di bigi mata urang. Urang malihat, nah. Tuhan manyataakan sifatnya di mata urang, Tuhan manyataakan sifatnya di mata kita, Tuhan manyataakan sifatnya di talinga kita, lalu mandangar kita. Jadi nang mandangar tu bukan kita. Napa nang mandangar? Samanya. Nang bapander bukan kita, kalamnya. Ini ngarannya nyata. Nyatanya. Nyatanya sidin. Paham? Nah, lalu amun kita bakuasa, sidin bakuasa, tadua kada? Ini nang harus dibasmi di dalam hati. Supaya jangan ada anggapan, aku ni baisi kuasa, aku ni baisi kahandak, aku ni baisi keinginan, aku ni baisi pengetahuan, aku ni baisi panglihatan. Rasa baisi itu nang dibuang di sini. Kanapa? Karena inya basifat ma'ani pulang. Sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah nang kadua, nang katiga, ampatnya. Jadi sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Ampat kalo? Nah, lalu ada nang ngaran disebut sifat ma'nawiyah. Sifat ma'nawiyah ini di luar mata kita, di luar diri kita, ini kada nyata. Tatapi nyatanya di hati. Nang kawa nitu Allah, hati kada nang manyaksiakan. Di hati ini kita bakayakinan, baiktikad, nang kuasa tu Allah. Di luar, di luar itu nyatanya, nyata kuasanya tadi. Jadi nang kuasa di hati andakannya. Makanya kita disuruh maniadaakan kekuasaan kita. Zahirnya silakan Anda berbicara, ini gawianku, ini gawian ikam, ini pandiranmu, ini pandiran ikam. Tapi di hati tatap mamandang nang bapander, nang bakalam, nyata kalam tu Tuhan. Nang kaini nih nang dikahandaki ulih kita dalam kehidupan ini, suhudnya kada lepas daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu pangamalannya dalam hidup setiap detik, ya kuning ini nih. Nah, arti kuning napa? Kalau lampu tu di kita di jalan raya ada lampu, apa pang? Lampu kuning. Apa kuning? Warning, peringatan. Jangan kada ingat. Jangan kada ingat, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Karena ini isi dari kajian sifat 20 kita. Ya, natijahnya ya ini. Hintinya, jurang hintinya urang belajar tauhid tu ya ini. Hu Allah, hu Allah. Paham? Kena insya Allah di pertemuan yang akan datang kita akan bagi ini sukarela aja. Lah, sukarela, guru kada handak menjual ilmu, karena ilmu itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu itu hakikatnya ilmu Allah, nang mengajarkan pun hakikatnya adalah Rasulullah. Jadi, kada boleh menjual ilmu. Jadi, nang ini kenapa? Inya handak tabusi pian, berapa hadiahnya, mana mencetak ini nih, begitu aja. Hah? Kena wan Ustadz Lutfi lawan Ustadz Miftah, silakan. Di 3 minggu nang akan datang. Dan insya Allah guru mencetak lebih 1000 ini, insya Allah. Karena kada kawa tapisah sabuting aja, berarti ini uluhiyah aja. Nah, ini nang asyhadu an la ilaha illallah sabuting, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sabuting. Penjelasannya mungkin beberapa pertemuan dah hanyar fix bujur kena. Jadi kena masing-masing ikuti dijelasakan oleh guru. Jadi kitab nang kandar-kandar nang kaya ngini, kitab nang tabal-tabal nang ada di rumah, kitab nang kitab kajian tauhid itu diringkas jadi nang kaya ini. Nyaman ringkasannya ja kan, nyaman nang mambaca ini dua butingan kaya itu kan. Nyaman nang kaya ini ja kan. Nah, isinya insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Sampai di sini aja. Mudah-mudahan sedikit taklim kita. bungkus, makan, ini.